y en donde la rivalidad de Damián 666, mini Damián 66 en contra de Mascarita Dorada es ya realmente de grandes comentarios. Aquí la salida de las bellezas, hombre, caray, qué espectáculo. Y en una lucha, además especial, ¿y saben por qué? Porque en un mano a mano se requiere de gran velocidad, se requiere además de mucha condición física y obviamente de un bagaje técnico muy grande. Así que vamos a ver si el pequeño Damián puede dar cuenta de Mascarita Dorada, nacido en Tlaquepaque, Jalisco, hasta donde también enviamos un cordial saludo al público que nos sigue en la Perla Tapatía. Muchísimas gracias, nuestros amigos de Monterrey. Mascarita Dorada, ya con mucha experiencia en la lucha profesional, inclusive ha sido stoner en películas en Hollywood y ha actuado en aquella que muchos de ustedes también vieron, la de Nacho Libre. Y este es el público, el papá que lleva a la niña a disfrutar de la lucha libre profesional. Estamos en el inicio de esta batalla, a una sola caída. Vamos a ver qué hace Mascarita Dorada. Estaba tejiendo para la rana, espalda plana, no le puede hacer el power bomb con el juego de cuerdas. Mascarita Dorada, si algo tiene es que es espectacular, sabe jugar con las cuerdas. Vean ustedes ese giro sensacional. Ya hay gente en primera fila exigiendo justicia, no solamente al dios Marte de la guerra, sino también pues, al hombre que vende las bebidas refrescantes. Y qué reguilete para sacar a este pequeño Damián, que no sabe por dónde se esconde este mini superestrella. Hacia adelante, mortal, perfecto, tijeras voladoras, hasta la segunda fila, saludando a la familia Jiménez, desde luego, que nunca falta la lucha libre. Vean ustedes otra vez qué calidad para hacer este lance. Espectacular se ve y así lo califica el público. Mortal hacia el frente, pasando entre segunda y tercera cuerda. El Tigre Hispano, que aunque usted no lo crea, está atento a todo lo que hacen estos mini superestrellas, porque no ha regresado pequeño Damián. El que ya está listo para el contraataque es Mascarita Dorada. Patadas voladoras, nada fácil marcarlas como lo ha hecho. Primero sube a la tercera cuerda y en un ápice de segundos, en un ápice de terreno, cambia la dirección, la fuerza y el control para llevarse ahora con estas tijeras voladoras a pequeño Damián. Y el público que está feliz, gritando, emocionados, como si estuvieran viendo la final del fútbol. Ahí tienen a Mascarita Dorada. Lo prepara en el centro del cuadrilátero. ¿Qué va a hacer este mini gladiador? Bueno, un mortal hacia atrás, pero Damiancito con su mal corazón. ¿Cómo puede ser posible que en ese cuerpo tan pequeño quepa tanta maldad? Le clava un par de estacas directamente al plexo solar. Se duele Mascarita Dorada. Y es aquí donde el reglamento marca que el referee tiene que acercarse a preguntarle al luchador si es posible continuar. Mascarita Dorada, se necesita más que un par de estacas bien clavadas para detener a este que ya fue campeón de la especialidad. Hombre que ha estado en el Japón, ha viajado a los Estados Unidos innumerables ocasiones y en donde incluso recientemente este año estuvo en España, en Madrid, me parece, a giro perfecto, pero ahora le están cambiando todo el panorama a Mascarita Dorada. Ya sacó ese triple número que trae marcado en la frente este pequeño rudo. Mortal, pero no suficiente este conteo. Tigre Hispano marca 2 segundos. El contacto de los hombros con la lona es sumamente importante. Con el solo hecho de que uno de los hombros esté teniendo contacto con la lona es suficiente para hacer un conteo. Al mismo tiempo que lo estaba asfixiando, le da un giro completo sobre su propio eje para proyectarlo al otro extremo. Y pequeño Damián recibe más protestas que delegado electo. Vamos a ver, ¿ahora qué hace? Pues simplemente marca un splash, pero no logra hacer efecto. Lo cambia por este giro que es un reguilete como solo lo puede hacer Mascarita Dorada. Es así como entonces saca de equilibrio y puede derribar a Damiancito. Vaya, ¿cuántos giros está dando? 3, me quedé en el 4, 5, 6. Señoras y señores, me pongo de pie para aplaudir esta sensacional maniobra. Mascarita Dorada que se lleva completa la afición, se la echa en el bolsillo. Y para que nadie se quede con ganas de ir a reclamar
que regresen los boletos. Vean esto desde la tercera. Con unas tijeras voladoras, el esfuerzo es grande. Podemos adivinar cómo mueve ahí la máscara, jalando aire por la nariz y boca. Vean ustedes otra vez. Ahí está nuestro capitán Jorge Orozco mandando a sus camarógrafos a que hagan el esfuerzo, que hagan el gasto, que se coloquen de un extremo y del otro, para que ustedes no se pierdan ni un solo detalle. Vaya forma así de castigar en este espectacular escenario. Esta cámara es un nuevo recurso que hemos implementado para que usted disfrute más y más la lucha libre profesional. Esto puede culminar en cualquier momento. Otra vez insiste con ese ataque aéreo. Mascarita Dorada en Powerbomb, pero rechazado con estas patadas de pistón. Así lo hace Pequeño Damián, que quiere sus aplausos, pero el público no se los va a dar. En el caso de la Arena México, hay arenas, por ejemplo, en Nuevo Laredo, solo por citar dicho caso, el público en su mayoría es rudo, pero en el caso de la Arena México, la mayoría siempre ha apoyado al bando científico, al bando de los limpios, al bando de los técnicos, como todos le conocemos. Bueno, pues se hace un press humano y después una quebradora para castigar la columna vertebral. 1, 2, Tigres, vamos, no llega el tercero. Alcanza a levantar por una mínima oportunidad. Mascarita Dorada el hombro y se rompe entonces el conteo. Contra las cuerdas, vuelve a insistir la velocidad. Este es el arma letal de Mascarita. Cuidado, y ya lo tiene. Y lo tiene. Lo había entretejido con doble palanca. Parecía una cerrajera, no la completó. Y Damiancito alcanzó a zafarse a base de un movimiento girando hacia adelante. Simplemente para mostrarle que también en ese pequeño cuerpo y gran mente que posee este luchador científico mini superestrella hay fuerza. Simplemente está tratando de mostrar que vale más que su contrincante. Otra vez con esto. Lleva 3, 4, 5, 6 giros. Lo entreteje, se lo lleva a la espalda plana. Aquí esto se acaba. 1, 2 y 3. Mascarita Dorada se lleva efectivamente el corazón del público en el bolsillo y el reconocimiento de todos nosotros porque ha hecho un gran trabajo. Ya ven qué importante es la condición física. En una batalla como estas, te enfrentas 1 contra 1 y no hay espacio para tomar un descanso, no hay espacio para tomar un respiro. Solamente hay un objetivo, ganarle a tu contrario con todos tus recursos. Y en el caso de Mascarita Dorada, bueno, pues fue justamente el ataque aéreo. ¿Se están divirtiendo? Pues aún tenemos mucho más en Noche de Puños a través de TDN. No se vayan.